Бүтүн хаһаайыстыба дьахтар илиитигэр Горнай улууһун Дьиикимдэ бөһүөлэгин олохтооҕо Сардаана Тимофеева күн бүгүн 44 сүөһүлээх бөдөҥ хаһаайыстыбатын бэйэтэ көрөн олорор. Роман Дмитриев сюжета. Дьиикимдэ бөһүөлэгин олохтооҕо Сардаана Тимофеева 14 сыл анараа өттүгэр ыалга сүөһү көрсүбүтүн иһин биир ньирэйи бэлэх быһыытынан туппута. Бу кэмтэн ыла бэйэ хаһаайыстыбатын тэринэр туһунан толкуйдар киниэхэ бигэтик киирэннэр, күн бүгүн сүөһүтүн ахсаана 44 төбөҕө тэҥнэспит. Маныаха хаһаайыстыба хаҥыырыгар 2019 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин 3 мөлүйүөн солкуобай суумалаах гранын харчыта төһүү буолбут. Улахан хаһаайыстыбалаах соҕотох хаалбыт дьахтар икки хотонунан сылдьан күнү супту олорон турбакка үлэлиир. Уонна ол граммынан булаҕына эбии сүөһү ылыммытым, тыраахтар ылбытым, хотон туттубутум. Билин чөрдүн түөрт төбө кыстаан турар. Икки хотонунан, бу улахан хотонум, манна эргэ хотонмар эмиэ бааллар. Мартта диэн аата, Мартка төрөөбүтүн. Первого марта төрөөбүт. Уонна бырааттаах инньэ Марат диэн. Биир күн разницалаах. Сардаана сүөһүтүн таһынан сыспай сиэллээҕи эмиэ тутар. Күн бүгүн Дьөһөгөй оҕолоро этэҥҥэ тураннар, төрүөх биэрэннэр сылгытын уопсай ахсаана 11 төбөҕө тэҥнэспит. Бу иһиттэн биир атыырдаах, биир аттаах, алта биэлээх уонна үс ыччат сылгылаах. Бу Латифа диэн кулон сериала барбыт. Ол жадита хара ити турар, бу бол сулус диэн. Сардаана өр күүппүт бастакы убаһатын харыстаан ат гыммыта. Билигин номнуо биэс сааһын туолан, истиҥ доҕор буолан киниэхэ илиитин уунар. Үс сааһыгар аттаабыппыт. Аан бастаан убаһар даҕаны маннык оҕолору хатаһалартым дьиэ таһыгар. Ат гына үөрэтээри. Хаҥа ииппит убаһаларбытын илдьэ барар. Сайыны быһа дьаһдьар, күһүн аҕалар. Бу үөрэтэр, аһатар, сиэтэр, оҕолорун сүтэрбэт, үлэлээх. Ааспыт сыл бүтүүтэ Сардаана олоҕун аргыһа, бэрт соһуччу иннэ-кэннэ соччо биллибэт дьыалаҕа суорума суолланан, дьиэ кэргэн олоҕун отуора тосту уларыйан, кыыһын кытары сир-халлаан ортотугар иккиэйэх эрэ хаалбыттара. Эрэнэр эркинэ суох хаалбыт аҥардас дьахтар билигин хаһаайыстыбатын энчирэппэт туһугар сыратын-сылбатын биэрэн туран үлэлиир. Сайыҥҥы өттүгэр от үлэтэ эрэ кыайтардар сүөһүтүн ахсаанын кыччатар санаата суох сылдьар. Кэргэним суох буолбутуттан, конечно, ыарахан. Били хадара санааҕар, э, ханнара били сотору кэлиэ диэбит курдук, сылдьар курдук, а так кэлбэт буо. Онно кини оннугар оттон билигин бырааттарым бааллар, көмөлөһөллөр. Оттон оттуохтара мастыахтара, онтон кыанар буоллахтарына өссө даҕаны эһэр, аччатар санаам суох. Оту атын туу да уже хатаабаппын даҕаны. Ото маһа кыаллар буоллар көрөн бөҕө буо төһө баҕар эдэрбит. Ньургуһун сибэкки тоҥ буору тобулан тахсарыныы, Сардаана ымыттыбат санаатынан, олоххо дьулуурунан тыа сирин ыарахан күннээҕи түбүгэр сылдьан, сарсыҥҥы күнүн эрэл кыымнаах көрсөр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Мытаах нэһилиэгэ.